M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 9 February chaka cha 2023. Ndipo mpingo ukutipempha kuti tiyandikiraninso ndi Mulungu kudzera mawu oyamba amene akuchokera mu buku la Genesis mutu 2 kuyambira ndime ya 18 kulekezera ndime ya 25. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 7 kuyambira ndime ya 24 mpaka na ndime ya 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Za chikhulupiriro cha mayi wina. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adanyamuka kupita ku dera la ku Tiro. Adakakhala ku nyumba kwina ndipo sadafune kuti anthu adziwe kuti ali kumeneko. Komabe sadathe kubisika. Nthawi yomweyo mayi wina amene mwana wake wamkazi ankavutika ndi mzimu woyipa adamva za iye. Adabwera kwa Yesu nagwada ku mapazi kwake. Mayiyo anali mkunja wa mtundu wa anthu aku Siro-Fenisia. Adapempha Yesu kuti akatulutse mzimu oyipawo mwa mwana wake. Koma Yesu adamuyankha kuti, ayi, alekeni ana ayambe adya nkukhuta. Sibwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Apo mayiyo adati, nzoonadi Ambuye, koma suja ngakhale agalu omwe amakhala m'munsi mwa tebulo nkumadyako nyenyeswa zimene ataya ana. Apo Yesu adamuwuza kuti, chifukwa cha mawu mwanenawa, pitani, mzimu woyipawo watuluka mwa mwana wanu. Mayi uja adabwerera ku nyumba kwake nakapezadi mwanayo aligone pa bedi, mzimu woyipa uja utatuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akupita ku dera la ku Tiro. Ndipo mwina tisadagawane uthenga wabwino wa lero, mawu a lero, tikuyenera kumvetsa za dera limene Ambuye Yesu akupitako. Tiro unali mzinda wa kudoko ya kunyanja yayikulu ya Mediterranean, ndipo umapezeka kumpoto kwa Israeli. Mzinda umenewu unali mzinda wachuma, komanso umanyadira zinthu zimene iwo unali nazo. Komanso konjezerapo unali mzinda koma wachikanani, mzinda umene umatengedwa kuti ndi mzinda wachikunja. Ndipo anthu ake amene akhala amenemo amatengedwa kunena kuti ndi anthu amene sadadziwebe Yesu Khristu. Kumbukirani, Aisraeli amakhulupirira kunena kuti chipulumutso chidzabwera kwa iwowo kenaka nkumapita notsopano ku mibado ina. To the Jews first, then later to the Gentiles. Ndipo mzinda umenewu timamvanso kunena kuti nthawi ya Davide, Tiro ngati mzinda unali pachibale ndi dziko la Israeli. Kenaka ngakhale unali pachibale ndi dziko la Israeli, monga momwe timapezera pa buku lachiwiri la Samueli mutu 5 vesi yake ya 11, timaona kunena kuti mzinda uno tsopano unayambano makhalidwe oyipa. Ena mwa makhalidwe oyipa amene mzinda umapititsa patsogolo analionena kuti mafumu akumeneku nawonso amafuna kuti adzioneka ngati milungu. Amafuna kunena kuti anthu adziwa apembedza, komanso magwiritsitsa chuma chimene iwo unali nacho. Za Mulungu unalibe nazo ntchito. Lero ndi mzinda umenewu, mzinda umene mafumu ake amafuna kuti adzipembedzedwa ngati milungu, Ambuye Yesu akuyendera. Lero ndi mzinda umenewu
umene unalibe chikhulupiriro mwa Mulungu umene Ambuye akuyendera. Komatu mzinda umenewu ngakhale unali mzinda umakhulupirira kupembedza milungu yosiyanasiyana, ngakhale unali mzinda umene sumakhulupirira Mulungu, ngakhale unali mzinda umene umatangwanika ndi zapansi pano nkumachita matama ndi chuma chawo, koma mukupezeka mzimayi wina amene anali ndi chikhulupiriro. Kodi zimenezi zikutiphunzitsa chani lero? You can be good despite of wherever you are coming from. Pala anthu ena ake amene tidangozika kunena kuti ndine munthu oyipa, kuna Nazareti nkuchokera chinthu chabwino, kuna Mbuma nkuchokera chinthu chabwino, kwa Nsunde nkuchokera chinthu chabwino, kundilande nkuchokera chinthu chabwino. Anthu ena ake tidavomera kuti ndife oyipa chifukwa chakumene tili kuchokera. Mzimayi uyutu wakutiro sakuvomera kunena kuti ine ndingathe kukhala oyipa chifukwa chakumene ndikuchokera ayi. Koma pa ine ndekha ndingathe kupanganso ubale ndi Mulungu. Nanunso pa inu nokha mungathe kupanganso ubale ndi Mulungu. Chifukwa timapeza mabanja amene sapemphera nkupezeka kuna kuti muchokera munthu amene ndi wabwino. Chifukwa mapeza mabanja amene makolo amangokhalira mwina kukangana, kapenanso amayi amangokhalira kuphika kachaso anthu kumadzavinapo, kubanja kumeneko nkuchokera kwa nsembe. Osavomereza kunena kuti ine ndingatokhala oyipa chifukwa chakumene ndikuchokera. Osavomereza kuti inu mungatokhala oyipa chifukwa chakumene mukuchokera. Ngati mzimayi uyu nanunso mungatokhala wabwino, ngati mzimayi uyu nanenso ndingatokhalanso wabwino posatengera kumene ine ndikuchokera. Kenaka uthenga wabwino walero ukutiphunzitsanso kunena kuti a Gentile recognized Jesus Christ. Munthu amene anali mkunja tsopano akumuzindikira Yesu Khristu. Ndipo ubwino omuzindikira Yesu Khristu ndotani? When you are able to recognize Jesus Christ, when you are able to recognize God, God will even recognize you. When you are able to accept God, God will even accept you. When you are able to come closer to God, God will even come closer to you. Lerotu anthu mwina timafuna kunena kuti Ambuye tandioneni ine mwana wanu. Kodi pamene mukunena kuti Ambuye akuoneni, inu mumaona Ambuyeyo? Inu mumaona Ambuyeyo? Lerotu mwina nkumanena kuti Ambuye tandiyendereni ine mwana wanu. Kodi pamene inu mukupempha Ambuye kuti akuyendereni, inu mumawayendera Ambuyeyo? Lerotu nkumanena kuti Ambuye tandidalitseni ine, chonsecho mufika pafupi pake, pafupi ndiye. Kodi pamene munena kuti Ambuye akudalitseni, mukufika pafupi naye? This lady, this woman recognized Jesus Christ, and consequently God recognized him too, and consequently Jesus Christ recognized him too. Mwanjinu mumuzindikire Mulungu, mwanjinu mumuvomere Mulungu, mwanjinu mumulandire Mulungu, ndipo Mulunguyo akuzindikirani, Mulungu akuvomerani, Mulungu yonso akulandiraniso pamaso pake. China chimene uthenga wabwino walero ukutiphunzitsa ndikunena kuti the goodness of God goes beyond human boundaries. Ubwino wa Mulungu umapitirira zichingo kapena malire amene ife anthu timayika. Kumbukirani kunena kuti Aisraeli amakhulupirira kunena kuti chipulumutso chidzafika kwa Ayuda, kenaka pamene chidzikapita kwa anthu ena. Mwachidule anthu a mitundu ina akachilandira cha second hand, ngati mwe timamangira chovala chakaunjika kuti ena akachivala ku America ifenso timadzavala. Ndi mmenenso anthuso a mitundu ina adakachilandiranso chipulumutso kuti achilandira kala Aisraeli ndi enanso nkumakachilandiranso. Ndi zimene iwo amakhulupirira. Komatu Ambuye Yesu is going beyond that human mentality, that human boundary. Akudutsa malire amene ife anthu timayika pomulola mzimayi amenenso analinso wachikunja, amenenso analinso ndi mwana wamkazi amene anali kudwala, komanso matenda ake onso analinso odzazidwa ndi mizimu yoyipa. Mungathe kuona kuti patali zifukwa zoletsa zonse kuti munthu amene asafike pafupi ndi Ambuye. Munthu mkunja wakenso mzimayi wakenso amene akubwera kudzadandaulira za mwana wakenso amenenso ali wamkazi, ndipo mwana wakeyonso amenenso analinso odzazidwa ndi mizimu yoyipa. Tangoganizani mudakakhala inu mudakanena kuti ayi zifukwa zakwana musabwereso pafupi ndi Ambuye. Muli ndi ma injection ambiri, muli ndi zoletsa zambiri zoti mubwere pafupi ndi Ambuye. But God is going beyond those human boundaries. Kodi lero ndikamakonda ndimapitirira zichingo kapena malire amene tidayika. Lero tikukonda okhawo amene ifenso amatikonda. We are able to love within the human boundaries. Lero tikukonda okhawo ali abale athu. Kodi amene wakuti ayi wakwathu kumugesi, ayi wakwathu kuna Mbuma, amene nkumamukonda. Tiyeni ife we should love beyond the human boundaries. Lero amene tikuwakhululukira ndi anthu otani? Amene tikuwakhululukira ndi anthu amene mwina ife timaona kunena kuti tingatopeza maphindu. We should be able to go the human boundaries. Zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa. Kenaka mawu amene akugwiritsa ntchito Ambuye Yesu akuoneka ngati kuti ndi mawu amene ali okhumudwitsa, pomuza kunena kuti sitingatenge chakudya cha ana
nkuponyera agalu. Komatu akatswiri a Baibulo amanena kuti mawu amene akuagwiritsa ntchito agaluwa mu Chigiriki ndi kunarion, kutanthauza kuna kuti galu wake ndi woweta wa nyumba, osati galu wachiwewe, galu wakutchire amene tikumudziwa amene amakhala kuyenda dzala ndi dzala. Kusenza kuti Ambuye Yesu akuvomerezanso kunena kuti nawenso uliso ndi ntchito pamaso pa Mulungu ngati momwe ziweto zina timazisungira mu nyumba, nanunso mukuyenanso kuti musungidwenso mu nyumba ya Mulungu. Komatu Ambuye Yesu akudzidzimuka kwambiri ndi chikhulupiriro cha mayi ameneyo. Bwanji nafenso zipinjo zimene tikukumana nazo zizipangitsa kunena kuti Ambuye Yesu adzidzimuke ndi chikhulupiriro chathu. Mawu amene akuoneka ngati opweteka ndi amene amapangitsa kuti Ambuye Yesu aone kuti munthu ali ndi chikhulupiriro. Bwanji nafenso zipinjo zimene ife tikukumana nazo zitithandize kunena kuti Ambuye Yesu aone kuti tili ndi chikhulupiriro. Pamene tili mkudwala, chikhulupiriro chathu chikwere. Pamene tili m'masautso, chikhulupiriro chathu chikwere. Pamene akutipakilitsa mu mbanja, chikhulupiriro chathu chikwere. Pamene anthu akungobulanda mu mpingo, chikhulupiriro chathu chikwere. Mzimayi uyu wakutiro atithandize kunena kuti mavuto chikhulupiriro chanunso chingathe kukwera, ndipo mavuto chikhulupiriro changanso chingathe kukwera. Amen.